umugabo nawe bariko baraharura amasegonda renine natuje yageze ku mwanya iba yagize midi mwero kare. Amen. Amen. Mana yacu turariye cyane. Haleluya. Amen. Hari ikintu kimwe nasanze ku bamama sivyo, abamama ntidukunda kuvuga ibishego nta muri ko murandaba bamwe batuba mugore byose mu mutwe ntibipanze neza. Haleluya. Ariko byamvuga ibikijijwe ko dateranyemereye kubivuga. Haleluya. Abagore mukunda kumva ibintu binyagomba muri mwebwe ariko kubivuga n'ikibazo. Amen. Umunsi umwe bazoshira y'ibidaje kubera ko ubwa mbere mukunda kurira hatabona, ubwa kabiri mukunda kumva gusa ibintu biriyo biduga bimanuka, nimwaravye ko ari ubuhiri, nimwaravye ko ari amacupa mutanabibonye. Amen. Hariho abantu ngaha wosaga atarakubita amaso Petero buzosi yiwe ya buri munsi kandi aryamana nabo. Baba bariho acubita imyaka 20 abyaye imbyaro 4 atazi ngo ni ndende canke ni ngufi kubera ntarubahuka kugira uko. Amen. Amen. Bakiditara na hacagira uko. Iyo bakiditara ari waca zimya gwiyo acagira uko. Acazimya gwiyo. Amen. Amen. Uko kuntu rero mu ndabanwa y'umugore bimugora kuvuga. Amen. Amen. Nico gituma binakogwa nabi. Haleluya. Amen. Bikogwa nabi kuko idashoboye kuvuga. Amen. Wakira ibije byose. Atanga umubwira ngo kandi je nyirekera agaheza uri muri nyirekera. Amen. Amen. Ujya wobwira umuntu ngo nyagaza utomweretse hava kwagaza haba akakwagaza neza. Birakuza ikintu kikuriya ubwira umuntu ngo nyagariza he ku mugongo kandi umubwira aho kiriko kiragira gute kiriko kirajya yagaza hacari nje umubwira toya saho bihehe ni ngaha sivyo. Yego mu yandi majambo uri kurarangurana amabanga yabubatse n'umugabo utari kuramubwira aho biriko birapfira. Amen. Acagupfuvya niyo mpamvu mwama mushavuye mwarapfa. Abagore bapfuvye tenda baraba mu maso. Amen. Amen. Ni bandi banezerwa umunezero wose waragiye. Bama bafunze ishinyo y'umunwa baragize iminkanyaro dusura tumezwe barihora iki murihora iki mwabavyeyi. Amen. Amen. Rega n'uburenganzira bwanyu kuryoha cyane sibyo none. Yego twibandaniye. Amen. Amen. Kwavuze ngo igitangurira ico gikorwa nukumbugize gute ubishatse. Amen. Amen. Ikigira kabiri ni karesi nijya ntambwe utera yo gukora ku mubiri w'umugabo n'intambwe umugabo atera yo gukora ku mubiri wawe. Ijambo nasanze ko barasomera mu gice cya mbere cy'Abikorinto. Abikorinto ba mbere igice cy'indwi. Amen. Bakababwira ngo umubiri w'umugabo simamwarisomera. Umubiri w'umugabo n'uw'umugore. Umubiri w'umugore n'uw'umugabo. Haleluya. Ko ntimukimane shiti byagenze gute. Mwabyumvikanye mukagira gute mukanabisezerana. Haleluya. Amen. Ugacuvyuka ufungira amatara n'amazi umuhungu wa nyoko bukwe. Amen. Ngugiye mu masengesho. Amen. Ubugiye kwivugira mu nkiradi. Amen. N'ubuvugishwa ubugiye urumuvugishwa ubuvugishwa uvuga uwo munsi bari ubw'amahuri. Amen. Tuciye twankana n'abavugishwa wabibona. Amen. Amen. Abantu mwumviriza iradiyo ry'u Burundi. Haleluya. Amen. Mu gatondo saa 11 havuga iki? Gahugu kanje. Havuga iki? Havuga indirimbo yo guhayagiza igihugu. Igacikurikirwa n'indirimbo ya Cancu Misi ivuga ngo iki? Gahugu kanje keza nakuze kari ku mutima uri gatoyo ririmba twumva ufise ubutore n'intwaro nki n'intwaro rusange tubandanye. Nimuhora mukaririmba rero. Haleluya.
amen mani bababarire mani igire gute bababarire amen burya gutanga umunsi k'umugabo n'umugore haleluya gutangurwa n'igikorwa cyo kwabira amen hajya ni nk'umugisha uri niho no kwirirwa neza kuri cyangwa uhure n'umugore atabiriwe mu gatondo muhurire muri serivisi amen hari icyo ugiye kumusaba amen abanza adukinira sinema zose iyo mu gatondo ya saa sita niyo ku mugoroba azikinira rimwe nta kibazo aba ashaka kwiteza arakuraba ukayoberwa ko yabonye amakaka cyangwa ko yabonye umuntu amen murazi icyo bivako ni ibirarane aba yavuye muhira atani isengesho yateye amen be muva muhira mugize gute musenze twariko turavuga nde twari tugeze kuri etape ya kangahe ya mbere yitwa kareze mana yo mwiza ba bagore biga badubura ibintu muhora mukora genda nivyo kudubura gusa amen twariko tuvuga kareze sivyo amaboko y'abagore rero umengo barayaboshe amen aca yigirira uko sivyo agaca arindira ibyo mutamahapa tutabivuga none sivyo ibyo mutamahapa agira gute akora igikorwa cyitwa kwabirana sivyo batavuze kwabirana avuga ngo kwendana sivyo hagumamwe ingobotozo ane isigura igikorwa magiriranire amen arakugirira nawe ukagira gute ukamugirira mugaca mugira mwese sibyo none ariko mwabihebeye abagabo zawumva ngo gituma je nabikunda ngo mutama ntantegura amen none amaboko yiwanyu n'ibiti barababujije ko yokora kuri ba mutama barababwiye ko ari kizira amen n'iryo banga habaho kugira gute gutegurana amen si igikorwa cy'umugabo gusa ni igikorwa cy'umugabo n'umugore bose bashize ingufu hamwe amen n'ibigumbagumba n'ibishobisho haleluya amen iyo icyo gikorwa tutagenze neza n'ibiri inyuma yacu byose bigenda nabi muca mwuma nk'ubwo gusya haleluya mugaca mubeshera imana ngo jewe narumye nta mazi mfise imana nta mugore n'umwe yaremye atagira amazi iyo mana ikora ibitangaza ayantu tugenda naturamye ntanaseseke muze muyibeshe none hari uragenda yasese ninde murabona agenda arayasese none mwese ntimuyafise nta mugore n'umwe atagira amazi yo kuri kwa muntu sinabivuze mpagaze ku gicaniro cy'imana nta n'uyu twese imana yaturemye tubombye ngo twakire abagabo bagire gute bahimbagwe haleluya niwabona rero wumye nk'ubwo gusya haleluya uzoca ubaza igihimba cyawe kiri ku mutwe ati wewe uri hehe uri mu biki amen kuko umutwe ni wo wa mbere uja muri ico gikorwa gusumba ibindi byose muti gute haleluya mugeze hariya tutangura kwiyumvira ko umwana ari mu kindi cyumba hava kumva biba bigize gute biba bipfuye utangiye kwiyumvira ko yakugaburiye ibijumba yarafise amahera y'inyama biba bigize gute biba bipfuye utangiye kwiyumvira ko ari hundi mugore yariye amafaranga yiwe biba bigize gute biba bipfuye ikitwishe rero abagore n'ugwikeka haleluya twama twikeka ibintu byo kwemera neza ko ibintu ari ukuri bigize gute biragoye burya Eva aho Adamu yari arazunguruka mu itongo Eva yumvire ko yagiye kuraba y'uwundi mugore mwumve naje kuko ntiyumva kumengo yashitse haleluya ivyo bintu urabishikira umuntu wese w'igitsina gore muri we hama harimo kumengo umugabo wiwe yagiye handi hantu amen muzogwara umutima tuzobahamba mu mwaka umwe umugabo atarongora uwundi mugore acaza mu munezero mwamwimye aca kwibagirana n'ijya mba yaguhambiye mwaka wose n'ifoto yari yaramanitse hajya aca yimanura kinakaye we ntako wari umaze aca yimbikira ahantu yubaka amen none ko musimbye umutima
ubu mbere nta n'umwaka bazomara amezi atandatu azoba yirongoreye ikindi kimamara none ko n'ubundi warongoreba amen mana yacu yabwe icyubahiro amen bari kuri etape yitwa nde Karezi kandi twavuganye ko ari igikorwa cy'umuntu wese agiye hariya mu ihema ry'iki y'ibonaniro haleluya aho bihanira ibicumuro by'inyanduruko umuntu agasigarana iby'akame amen bayihanira ibicumuro by'inyanduruko bijya wirwamwo byose bipfuye ugaca usigarana iby'akame kimwe cacaha kwandura kuri Adamu na Eva c'indemano amen etape ya kabiri haleluya umuntu atinya kumva ibishego aca asohokana muri ujya muryango tukamusanga hanze amen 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 mugenda rekuriwe kubivuga nuzuye mwuka wera amen ahubwo ne navangirwa muce mumfatiriza amen amen sema simpave ngira ibyo nirengagiza kandi sibyo no kugishwa amen none mweyo zibashitse ntimuvugisha cyane muvuga tuzibabajije mu gatondo mwoze dusobanura bamwe bavuga indagi abandi indugusi impushi inyamenyo inyaminwa haleluya tugasha duhuriza ku rudome rwa nyuma rwitwa indagi umugore atanguye avuga indagi biba byakwiye amen biba byagize gute byakwiye ibindi wogira inyuma y'ibyo yamaze kuvuga indagi biba ari n'iresanze amen etape ya kabiri haleluya ni etape ngirakamaro cyane ku mugore amina amen amen ariko igoye gukorera umugore ataramenya neza uwo ari we ataramenya n'ibanga ryo kwabirana haleluya amen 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 kuko hari ibintu mwahumanije bidahumanye amen hari n'ibyo mwejeje bitejeje haleluya amen duhere ku cambere amen Mutanzania yavuze ngo kikubali kuolewa unarara uchi ongo kweli amen mwitanguriro gice cya kabiri sinibuka umurongo haravuga ngo aba bantu babiri bagenda bari amenya haleluya kandi nta watera isoni wundi amen umuntu ajyamana ipinja magire gutya duciye twa umuntu yubahuka amena amen tugumane mugiye kubera imbeho oya ntambe ho kuvuga wogira impamvu turyamanya n'uburezi ibyo ntitubireke umuntu ajyamana ipinjama agire gutya mari mugwize kw'imbabazi haleluya amen amen mwambaro w'igitanda haleluya umwambaro wa Adamu na Eva bagiye kwambikwa ari uko bacumuye amen umwambaro w'igitanda haleluya ni ukuryama uri gusa amen washize indya habona amen murafise umwana w'umucuko bigenda gute murafise umwana w'umucuko bigenda gute wamana utuntu aguma aza kuganyaguza ahabona sibyo kugira ngo ntaturondere ngo tubone sibyo none rega nabo baguma baganyaguza amen etape rero ya kabiri haleluya abantu b'inyuma turumvikana ijwi rirabashikira neza ubu barumva yesu abandi cyane cyane ibyo bashaka kumva abagore niko tumeze kumva ibyo dushaka kumva iyo tudashaka kumva nabyo tugaca twirumira amen etape ya kabiri haleluya ni etape ifite amazina menshi amen twikoreshereze nk'atatu gusa sibyo ni etape bivanye n'urugezo umuntu ageze ko rwo kumenya ibanga ryo kwabirana no kurikora neza haleluya bamwe bayita rugongo amen turi kumwe abantu bava dusora bayereye amen bamwe bayita rugongo
oya nkeneye amajwi avuye habiri nibo bari kubasoma twavuze iyo etape yitwa gute wabonye nabi nyuma ya saa sita amen tuyita rugongo haleluya cyane tukavuga kunyaza haleluya cyane tukavuga guswera iyo bavuze rero ibyo mudashaka kumva mwabumbi yego yesu abahumbi amen amen yitwa ayo mazina yose kubera iki amen ni etape tutarayivuga neza ngo tuyagure haleluya tubanza tuvuge ngo umuntu afise ishishi haleluya amen umuntu afise akanenesa akantu k'agaseseme ntakwiye no kuba umugore ntakwiye no kuba umugabo amen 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 turi kumwe bamwe mwishishi ubwanyu ukumva nawe urishishi haleluya amen hariho urugero mutaragera umugabo ashishwa ntiyenda n'umugore ashishwa ntiyendwa amen amen kuko hariho urugero mugera ko mugaca mukora ibitari byo amen amen turi kumwe mwatinya isura ya kati nacibagira ni y'akazi nyene amen amen iyo etape ni etape amina iyo mwamaze kugirana karese haleluya haba hageze ko umugabo aza gukinisha igihimba cyawe kirondoka haleluya akabanza kumva amazingira yacu iby'imbere n'iby'inyuma sibyo amen warakweza imishino akabanza agakina nayo sibyo atayugira wihangane byama byabaye atakirisha ibyabona haleluya ni etape umugabo aba ariko akoresha amaboko yiwe cyangwa ariko arakoresha igihimba ciwe kirondoka haleluya reka ndanevugira Petero buzosi ko ndakivuze mu izina mwohava muca hariya mwese mugusoma sibyo amen amen ni etape umugabo ko akoresha igihimba ciwe kirondoka cyangwa ariko arakoresha yiwe maboko amen amen ku bagore rero mwitwa bakizwa haleluya abandi ngo mwashitse ku musaraba sibyo muca mutangura ibyo bintu by'indaya ngo aho wabyigiye sibyo none indaya ariwo muri ujya mwanya nini amen amen muraza aho indaya ziratwarira abagabo ntihajya mwe byabananira haleluya amen umugabo akagutunga imyaka 20 atarakuraba ku mubiri amen amen namuntu afite igikwembe hafi amen amen uva muri dushe amen amen wisiga amavuta ufungira uko sibyo none ukazuratora utuvuta ufungira uko wagera ku matako ugacugira wagera ku maguru amen uwo mugabo w'ubuzima ntazi nguriye inzobe ntazi nguriye irako amen hagezeho kugarama kuri bwawe azimiza itara aba ari amahoro ajyakije uzimya rwawe kugira ngo ntumurare haleluya amen indaya icyo zibatwarira abagabo nta n'ikintu yo yiri free amen yoyo ntinarinda ko bayibaza amazingira haleluya irahagarara ikamubwira ati muze wambone sibyo igahindukira ikamwereka ibuno ngaha amen igahindukira ikamubwira ati watibona amen bikore wewe ngo mwarakijijwe amen mwakijijwe none mwarakijijwe kandi bababwiye ko ari ibyaha amen ni ibyaha muzoba mucumuye mureka kumpenuza ariko ijambo ryatubwiye ngo umubiri w'umugabo w'umugore n'umubiri w'umugore none haraho umugabo wawe adakwiye kukuraba umugabo wawe harahari murabize aho mubanyegeze amen mukumwizya umwizo hejuru zo munsi zarakunaniye kumwa kuko niwishikiye sibyo ntuzibona amen ariko urabana n'umugabo kandi wewe urasa amaso abiri amen ariko ntiwo muhangwa zimwe urumva ngo yango yombona ariko ikiryoshye iyo mugeze kwa muganga
ebwana kandi naho aba ari umugabo muca muzitatana wowe rudiriraza yo kuzikura. Amen. Ariko mu buriri bw'umugabo ugaca winjira nayo ikibutura n'igipira cyo hejuru ngo wambaye ipinjama. Amen. Mani tubabarire tugwize ko imbabazi ibyo bintu muguma muhumanya bidahumanya muzobibazwa n'iri jwi riko riravuga rizobagiriza. Amen. Mbega twakundanye cyane gira umutubirane twakundanye. Nani bagiye kubibaza byinshi ko twakundanye. Reka ijambo rivuga ngo babiri ntibogerera batagize gutya tutakundanye aha byose byoba ari niresanze sibyo byoba byapfuye ubusa. Amen. Twari tukiri kuri etape ya kangahe? Ya kabiri. Amen. Turuka turavuga ingano umugabo aba ariko aramenyerana n'igitsina cyawe. Haleluya. Kugira ngo kibombe kirete. Haleluya. Hama gishobore kwakira umugabo. Birabisha kuba umugabo yo kwabira akayikuraho yacitse ibisebe. Amen. Kubera yayobeye ko ariko aranyukura imbuto, yayobeye ko ari mu gitsina cy'umugore kibombye byose byamuburiye kuva ku ntango gushika indani ni nyiragatare. Amen. Yakuzirana niyo nkebya yawe ng'umugabo ngo jewe ngo wamburanye iki ahubwo se yakuronkanye. Amen. Yakuronkanye. Hariho n'abahinga rero bazi korora bagenda bakorora inzya ukabeshera amagrezi sibyo yagira ngo asanze ibitabo bene uku. Amen. Hagacasohoka gahuyu. Amen. Muramaze kumviriza isuguru ingene zimora ukayoberwa ko ari isuguru ikuze ukayoberwa ikintu na kimwe. Amen. Mu bintu byinshi bituma abagabo batabagora isukuru ikeya riba ririmwo. Ukabona umugabo yegukase ikorosi tubanza wicara ahantu. Amen. Wirimbura uvuga ati none yagiye kubera iki. Amen. Ibintu byose bimeze neza ariko mubata kumuhari. Amen. Nkumva no bavugira ariko ndabavugiye abagore nabo baca banyanka. Amen. Rero ne yabivuze umugabo ari kiremwa coroshe cyane. Amen. Gutwara ngaha mu kiganza hamwe bavuga ngo ujya mugore yamuhaye imiti ntayibaho. Umuti wa mbere wo guha umugabo no kwimenya. Wewe wimenya ukitahura ni umuti wa mbere baha umugabo. Amen. Ucyugereka ko kumwubaha. Haleluya. No kugira urutonde kuko abagabo ntibakunda akajagari. Amen. Iyo mvira ugiye kuryama mu buriri muriko musasisha amaguru kubera bwishuka imwe iri hari yindi iri hari. Amen. Umugabo arinze agera muri ico gitanda ya mashuka aracari gutya. Amen. Kuko aba yiruhiye nta kundi ari bugire none agire gute aca aryama ugacukangura gukwega ishuka munsi y'amaguru yiwe. Ahubwo nasanze abagabo bihangana mwamufise amatwi yumva bike yarajegeye n'amakuru. None Yesu yarabagiriye neza ibyo biremwe Imana ibihezagira. Amen. Twareka tubavuga ngo etape ya kabiri. Amen. Aho umugabo aba ariko aramenyerana n'igitsina cawe. Haleluya. Kuri etape ya kabiri ko umugabo amenyerana n'igitsina cawe soto akoresheje amaboko yiwe cyangwa inzanye yiwe. Amen. Niho umugore. Haleluya. Amen. Arekura amavangingo. Haleluya. Yamazi mugendana aturitse kandi adaseseka. Kuri etape ya kabiri niho mutangura kugira gute kuyarekura. Amen. Ayo mazi bayakura munsi y'agakitorisi gatoya hari akantu k'agatorura kataboneka kagiye umugabo akoza kwinzanye gutya. Amen. Umugore cyangwa umengo shaka kugira gute abanyara ni mu nabumvise Yesu abamugira. Amen. Cyangwa umengo ushaka gusohoka benshi narabicwa no kwimunyamunya ngo yobagize gute yobasobye icumaza ati ndaguha yakanya canka yashushe menshi canke make. Amen.
ugaca ubwira ubwenge ati mu mwanya wanjye mugacure haleluya uri kurabigwa nta gusoba bibaho amen niko umubiri w'umuntu imana yawugize gute yawuremye akamaro ko gusohora ayo mazi sakandi haleluya umugore asohora ayo mazi nta munabi agira amen ni umugore yugurutse mu mutwe akundana n'abantu bose ukirigwana n'umugore ukabona byaranse ko abantu bose bumvana udoce umenye ko yagagiraniye ngafiseyo nk'ibidotsi bibiri byanse ko ayarekura sibyo ikigira kabiri ayo mazi mudasohora niyo agaruka akabarya mu mugongo abagore bose budumburana imigongo irabajya kandi mufise abagabo mugaca muja kugora muganga ngo uwo muganga ngo ndagwaye umugongo ikibazo shamira kwaza ati urafise umugabo none muzi gituma bakubadira ati uwo mugabo amaze ikiofete mugabo hari igihe usanga ya mugabo yarakoze nawe wabaye imbiri bindwe warayabitse muzoyateramwo muzoyabika mwisamaki muzoyateramwo ibitoki amen akazi kayo nako gusohoka nta kindi amaze mu mubiri sibyo iyo yagandanya akaba menshi wamana umutwe udakira iyo yagandanya akaba menshi mwambara amarori ngo mugwaye amaso kandi ari amazi yagagiranye muri mwere amen iyo yagandanya akaba menshi haleluya mwama mubyimbye amaguru ibigura ari bididizo ngo barabaroze ngo nibyo mwatambutse amen kandi atabyo mwatambutse ari ibyo mwabitse muri mwebwe muzi ngo muri n'ibindi mwashinguye twibandanirize ndabareke iyo yari etape ya kangahe nyuma turi kumwe etape ya gatatu amina yitwa kurongora haleluya tugumane etape ya gatatu yitwa kurongora haleluya murazi igituma yitwa kurongora amen ni etape umugabo utanguye kwinjira mu gitsina cyawe haleluya kirazira ko yinjirayo nk'uriko arahunga ahatswe amen bisaba ko yinjirayo bukeruke ninde amaze kubona inzoka iraramba yinjira mu mwobo amen ninde arayibona inzoka mu kwinjira mu mwobo nta nari bigenda iragira gutya sibyo igira uko sibyo irararamba nta nguvu na nkeya igira gutya ishiramo akamaro rero ko kwinjiza igitsina cy'umugabo mu cy'umugore gutyo no kugira ngo ubwa mbere kibaye ari kinini haleluya acinjize kitagira gute kitamubabaza amen ubugira kabiri turacari kumwe kujya kuntu cinjiramwo buke buke byongerera iswingi abagore amen ubugira gatatu haleluya aba ariko arumvira neza ko warese amen iyo amaze kwinjirayo yararambye buhoro buhoro atababaza yengenga buke buke amen yamaze kumva ubushuhe bwacu haleluya amina n'ingene uri kurareta amavangingo meza abanyerera ofete sibyo ni amazi aba ameze uko amen iyo urinze wumva ko ushaka umugabo uruziri rwawe rukaba rutoroshe rugerera gute amen aba harimo akadesi amena ubwo kuntu rero yinjira mu gitsina yumva ubushuhe bwacu no kunyerera kwacu haleluya bimutwara kuri etape ya kane yitwa kwenda haleluya nkunda kuvuga ngo nugusudira uti kubera iki abageze ku rugero rw'uko ibimurimwo n'ibimugize amen abiguha atamenya ibyo arimwo haleluya abatanguye kuzitera agasakisaki sibyo muhora muzumvira bazitera agasakisaki aba ariko yiruka sibyo cyarese ntikira kiro kirataragurika bongo kwe wa mutwe ati umve iyo mbiri kwiranywa amazi mutoyi wiwe ati oya ni dawe ariko arasera mama n'abana barabizi ko dawe bariko aragira gute namwe mugaca mutangura urumva ngo hajya barabwira guhera ku ndiri munda irazi ko ibyo bintu mubikora nta mpamvu rero yo kwimba umunezero ngo urikumviriza bariye kugira utanyumviriza ibiri hariya uba wavanga
kuri ico gikorwa kirazira kumva ibiri inyuma yacu. Amen. Kuri ico gikorwa bumva ibiriko birahakorerwa ibiri inyuma yaco si byanyu. Haleluya. Etape ya nyuma yo kwabirana no kurangiza. Amena. Umugabo atangiye kwereza agasakisaki. Haleluya. Abagira atangure guhamagara nyina wiwe. Bongore nini ngo we mawe kandi batari. Amen. Mugabo nyina bahamagara ni wewe kuko ni wewe muri kumwe. Amen. Iyo umugabo arangije, haleluya, kirazira ko umurekura ngo yikureyo yiruka. Amen. Ucukwega ugashira ngaha mu gikirizi. Amen. Wacuza urashisha inzira nk'uyu. Ati wa mugore aratugoye. Urumva ibyo bintu ariko aragoye. Amen. Amen. Ucushira mu gakiriza sivyo? Kacuza urashishitira nk'iki nk'uruyoyi. Murazi icyo bifasha umugore? Umugore umubiri wacu uragoye guheza sivyo? Kenshi duheza kuri etape ya kabiri iyo umugabo ariko aragira rugongo yariko arakina clitoris yawe canke kuri etape ya nyuma umugabo ahejeje kujya kuntu igitsina ciwe gicika inguvu kigaca kimera nk'umusomasoma kigaca gikora kuri kayaga clitoris kivyura umunezero udasanzwe muri wewe bigatuma nawe ugira gute urangiza. Haleluya. Amen. Igikorwa cyo kwabirana ntibajyana ideni. Oya. Kirazira ko bajyana ideni. Ararangiza nawe ukagira gute karangiza. Amena. Amen. Kurangiza gutandukanye no kunyara. Haleluya. Iyo umuntu anyara aba ari conscient ubwenge bwiwe buba buhari aba ariko arakora ibintu yumva kuko ashaka gutanga amagufi cyangwa agatanga maremare sivyo, ariko iyo arangiza ubwenge bwiwe ntibuba buhari kuko n'ibikorwa uza gukora n'ibikorwa involontaire sivyo, ukora ibintu bakwajije mu gatondo turahira ati uwo muntu ntiyari jewe. Amen. Kuri bamwe iyo umugore arangiza hariho abakoma induru. Haleluya. Akavuza induru nawe utomubaza iyo nduru yayikuye. Amen. Hariho abajyana inzara, hariho abajyana amenyo, hariho n'abaca bacika ibiragi bakitiye agaca yigira ibyabaye muri uwo mwanya ntugire gute uwo bimubaze. Amen. Ukaba ukoze igikorwa cyiza n'ijuru rigize gute yishimira. Haleluya. Ukaba utanze ikimazi gishitse apana bya bimazi by'iki by'amayezi murona aho wagiriye nturaheze. Amen. Ngo zibagura shani waba ufite ibyo zibagura ngo byereka kungora. Amen. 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 Mugabo yakubwira ati sheri hindukira ugira ufate ndakwiyabe ivyo nagize sangwa wumva bitaguhimbaye bivemwo. Amen. Amen. Yakubwira ati sheri basi inguyije ko hejuru ati aha rero urashitse shira tandaya zane ujya abagabo barigore ikintu cyose akoze mucamo muremeye kuwundi mugore kumugore. Amen. Ariko umunsi yahuye n'uwundi mugore muzima, haleluya, we manda yawe izobiheze sibyo none manda yawe izobigize iheze azosigera kuraba nkaga haza atakugirana n'umukobwa wawe mwavukiye rimwe. Amen. Utangura kuza kwa pasitori ngo umugabo mweragiye ngo pasitori nabisenge none asengera n'amanyamari muri wewe banguya. Amen. Amen. Ibanga ryo kwabirana ariko bagize gute nira kuko umwanya uri kuratujana muca mubaza ibibazo abatatahuye kugira ngo nitwice ubutumwa. Kirazira kwica ubutumwa. Amen. Kirazira kugira gute kwica ubutumwa. Bambwiye ko muheza 18 turi saa 11 n'iminota 34 nukuvuga dufite iminota 26 yo kubaza ibibazo. Karibu rero ikibazo cyose kibaze kandi wagukira. Abagore muratinya nk'ari kurara mugenza bati ninaramuka mbajije aha bashika mwisite acatangura kuvuga ati bwa bundi nakameze. Amen. Umuntu akora ibyo. Haleluya. Umuvumo wa data ucubana nawe sibyo none kirazira kwararatsanya. Abamama barakundana ntibararatsanya. Karibu rero mubaze ibibazo. Amen. Ikicigwa kiragutse cyane kandi cyane. Aha turavunguye tuciye ku mayange n'ay'umukuru tuvuze ibyankeneko.
haleluya ariko kirafise ibindi byinshi byinshi byinshi